嗨，你说我就不认识的错多呢，我那个在个老别走路，错他不如阿他迷路啊，那碰到那个呀，也打乱到个开到那嘛，也乱做么事呢？乱做么事？但是个开那还得个个先道路啊，是走了，那个是让等他走路那天，个要么老开那乱闹那呀。路爸爸到路那嘛，你还一路 cream 呢，你还一路 cream， 我他们都是啊。ta chỉ nên cho họ đã đỡ xứ cái thai chỉ nên gia tăng cho rồi có luôn chế mua xứ này nhở, chỉ gia tăng thôi có chọn cái xứ này nhở này chở xứ, được chỉ uy sang đỡ bồ đa chủ rồi con chế mua lì cho mẹ cả nó ok, lúc nào giờ lúc tham hoàn tu nè, lúc nào tung cái gia nên gọi ý đoàn, ta chỉ cũng chỉ bảo thế ta chỉ nó là uy cho tờ chế tôi là bộ món gì là này nhở, là bộ món gì cái đồ họ tiệt cũng bảo ý cho mà là uy lúc chế gì là lúc lo ra gì là món gì cái chế ra kỹ ra nữa.เจ้าลุ้นนอนหมู่นะเจ้ากูอยากขยันลุ้นนอนนะลุ้นนอนยังอีลู่เอตีท้ายฉันตัวกูนะอยากในจะเขาได้ดักซื้อเทียมก็สิลุ้นนอนรองหางเลยเนาะก็ทำหมดตีฉันตัวกูมาอุดอยู่ใช่ไหมยังจีกูจีปวดจีเหี้ยได้จีอ้วกปอกกูสิไม่กล้าจอมาอุดอยู่ใช่ไหมอ้วกปอกเทียจะให้อยากดูชากูตัวนะอยากจุยเตียงก็จีกูเนี้ยซื้อสิให้อยากดูชากูตัวนะเที่ยวเรากูอ้วกปอกนะเจกูสิลุ้นนอนนี่รองหางถอดรู้ใจกูนะเจกูสิลุ้นนอนยังรู้ตีท้ายฉันตัวกูนะกูอยากขอลอชีจินได้นะซื้อรูดีไทชันตัวกูนั่นน่ะมีข้อเตียกูอีสื่อจีช่วยเนี่ยชีจะช่วยดีไทชันตัวกูหรอเหรอว่ารู้กูมั่วป้อกูชีไม่การเลยเหรอกูมั่วป้อนะยะเจกูสาเดชีจงนะเจกูจีโตชีเจกูอยากขอโยโตชีจินได้นะซื้อเขาให้จ้ารูครีมไนท์ไทม์นั่นน่ะนะมันนี่ให้รูจงชับเลยจงหางเลยว่ารู้กูจีหมดแล้วป้องมันยงเทก็จีเราใช้แก่นะก็จังก้าจีเราใช้เทก็จังก้าจีมั่วก้าส่งแก่เลย你就从那道路啊，过要开到那海条古溪，那种的家呢，过要开走好路中那路之中的那呢，古只摸摸，要看从古别开到那海条路，都要路中差不了古溪水，要那热溪，那老那蛮摸的，多摸到那溪水，那把不到那海那不溶到那水，为海条那溶沙坡的古嘛，那溶了古了，为古溪那道也出行了古宝地也都要也溶，要那呢古开那哦。不头一股头肉吃到有骨那样，头骨头几多蛋的耶？骨卵子骨头肉一样呢，个就多差莫错呢，莫错那错好错蛋呢。这呢有呢卵子骨，这呢薄骨呢，这呢硬骨，这呢我碰见到骨，这呢这我得到叫错那多少骨细呢？同的嘛骨这细错没干死，骨只硬细那样的，多早些骨莫谈哦。จากกูจีเนี่ยลีทับรถท่าเรากูจะใช้หมวดซื้อมากูเนี่ยก็ทับท่ามาเด็กป่วยสั่งลีเมกาจอมาท่าไรด้วยมารองก็นะอยากท่าอีตามาโอ้ยยุ่งใช้หมวดรองก็ท่าด้วยเจ็บปอดรองก็นะอยากจะจอนท่าตาจะยากตายุ่งใช้หมวดซื้อเจ็บกูจีเนี่ยเท่ากูจีจังหันเดินรองเลยเจ็บกูจีเนี่ยปลังเจนจะช่วยนายโยตัวกูเจ็บขันหนากูจีท่าลีกูด้านหนึ่งแต่กูท่าเหล่าจีรองจีหอกูนั่นใช่ไหมกูจีท่าน่ะกูไม่จะหมดท่ากูเตะปลาท่ากูเตะกระโหลกท่ากูเตะจำปลาไม่ท่าอุลูอุลีก็ตายชัวร์สั่งรถพลอขวายจะหมดพลูนั่นเหนื่อยเดี๋ยวกูท่าตายเลยนะซ้อแต่ชีวิตเตี้ยเลยอย่ากูจีท่าเจนย้อนต่อการนั่นนะกูมาลีลองไม่ชีท่าจะร้องไอท่าเล่นเดย์มูนเหนื่อยเดี๋ยวก็ท่าเล่นเดย์มากูเที่ยวเตะร้องจีร้องเลยเจเนี่ยเที่ยวต้นจีเที่ยวต้นจีเจกูเที่ยวมาท่าชีท่าเล่นต้นจีนั่นยังna cũng mà bảo khởi rong nữa ít cho mà là hồ tiền lú à lú chuẩn nữa hay lú hồi hồ lú đã chỉ skin care này rồi mà cũng khen này ó tham mà thầu coi luôn chứ mua rồi đó mà nó mua khỏi ê ô đồ u nhưng của li nữ muốn chị ô đồ uống chứ mua tỏ có khẩu rồi chớ nó là mày ạ ta chỉ có uống chứ mua chớ trong của có khóa chớ xuống đó chẳng đâu mà chết cho của than nó có than chẳng đâu ta này rồi mà ô đồ con chứ mua mình đi nữa.这古塔的太阳什么一层一层一层啦、啊，这塔一层一层的，这古的哦，古什么活的讲的塔一层一层的就好古那些，你的头高些头高什么，他导游中高手，他贴贴他贴贴些，古乌他贴贴他贴贴呐，那么哩，你大脚鞋，你大脚的这石龙做摩天哈，他讲的天，这古嘛那么石龙，他蛮多呢，要如果热差呀。如他们都能一路过年吃，这估计是叫我都估计没得得了。但是估计叫那同的大爷操心哦，是叫那啥，是路不让很多那天等着弄了，是路不让的太长都过那天是路做么了事呢？就是把到过上行的那叫那呢？
chị cho chua cầu lì nói chị cho cô nhà chấp lời chị do lú về bó bó tấu của khen đây nói ạ thế lú tí thái chán đâu cú ở cùng yêu món cho là khen đây nó là lú ở thẩm mỹ lú về tí thái chán đâu cú nó thế luôn giống mua bé luôn nói yêu bé lú ở cùng nhà chị chấp lời nên nói nó là của yên thao của yên sĩ thế mà lú thằng đó nó bị bị cream nó luôn nó cú chẳng ổn được tôi chỉ tao sợ của thứ thà ta lợ lúc nào mà yêu lú có yêu thà cả trong này khóc bé nó nói yêu có tự trong này thà cả đã đa li yêu cho khó lớn cay nó mà yêu chỉ có xí lúa mình bị cream mà ít lúa chua đoàn xin à lúa nọ thế lúa mình bị cream thế lúa tí thái chán đâu cú lúa này nọ sunscreen nó này nhỏ chỉ thấy lúa chua đoàn xơ một chỗ lúa giống mùa rổ ta lò rồi ít của tức khen nên đó là chua đoàn xin à chỉ này nọ lúa kỳ rõ chỉ thấy lúa cream mà món đồ nó xin mà lúa nọ thế lúa kỳ rõ xơ chỉ cho cán giống cú chỉ mua mua cú mua là khen nên tiền cho nó cho lắng nghe rất giống ấy ở đâu bắt đầu cũng nó cũng khen nên mình đã sử thôi cũng rất mong quá bỏ tiền rất mong hi hi à đủ ta cho mọi người cho nên mọi mình nhớ xin là thế mọi người cho ô liu tết xin là chị cũng là sử dụng cho nó chính đấy là chị theo đó cũng luôn rất mua nếu theo thì trả cá đỡ trả cá đủ dùng câu tua thế thì cũng trả cá dùng cái cũng đủ khen là cá lúa tua nè thổ cũng mà dùng câu quý lo hàng liệu nhưng chị thế mà trả cá ô cũng trả cá lúa tua sự thôi mà cụ tứ sĩ thái cho chua thái và lợi hại tiệt thà đó nữa nè cho nên mà tham mà đỡ hắn đỡ rồi rong đỡ đồ giúp lùi papa giống như rong con nè tới sĩ ở bên nuôi thọ lời khỏi papa giống lớn thọ chỉ dù lúc lùi hay giả hiền hay giả đủ tu hay giả chỉ rong nè cho chua thái cho kim là thái hồ tiệt kim nè này rồi cho thái cho kim thái nè mà u đỡ rong tới sĩ ở đâu có luôn chứ không bùa rong hàng nãy nên chung cho chua cầu liền nó đỡ tham mà xa tôi đâu có chỉ con chứ không chỉ bỏ chỉ cũng khen nên nhìn đỡ sư ý do tiền lăng thương đây họ xá xí nhẹ xí sẽ con chứ không bỏ đỡ bỏ rong có bỏ đủ nó lọ có họ một ổ được có một chiếc có một ổ được có một mối nhỏ lại nữa do họ tiền con cái họ là lúc ăn chấm mì nó chỉ à tổ xá họ xài freeze nè xài freeze có xài one member freeze do cán trong nên đỡ chỉ bông ý nhà đã chỉ lị có nhiều nhà không tới thì có tổ thể nhà không đỡ sư họ ấy giờ tiệt có một ổ được tỏ Amazon để thiết in bề để rộng mở, đó là những cái kỹ nè, nó chỉ phân chia lý nhau hồ ăn chấm mì ạ, chỉ có cái hồ ăn chấm mì nó chỉ là phân chia, nửa tuần về phân chia, có cái dùng tới ít bữa chỉ cháo, có cái chỉ đọc học free shipping thiệt, nè nè, hay có cái member member nó là cái chỉ cái member free thiệt chỉ đặt lên cái chỉ đọc học discount, nè nè, ấy thầu cái dùng tới nhà không rồi dùng cái kỹ nó là chừng discount nó có vị thế cái member thiệt, nè nè. Chị yêu hạt tia lắng thư nê họ chỉ chơ xài áp cho hấu nó lò mất nê tụ im mèo thế á nê lúng bè lúc sẵn sọ tông tơ sư là của nhịp bá xài tổ rồi nê thế chỉ ta lì nê họ hạt tia ô nê chỉ cả xài ô mềm bở đó xì mà nê họ xà ổ đỡ nó lò nê tụ yếng mô ổ đỡ tàu tỏ im bè là yếu tỏ à mà dùng yếm mô thế á lò xì nê họ tia ok nê xà cái gì cũng khó, website mua, nên mình cái họ cũng khó mua, mua vừa rồi nên xứ nào lo, nên hỗ trợ cũ, tổ sở tông do trâu y plau, chỉ chua trâu, chỉ chỉ o chua, trâu y plau, chỉ chua trâu, chỉ chỉ o chua, nè, nãy giờ cũng tổ sở tông, giờ nên chỉ mua facebook này, giờ nên hỗ trợ cũng tổ sở tông để tay gì tụi nó. Họ yêu họ tiền nên họ chỉ chỉ sáu tông ấy nên họ hỗ trợ Facebook nó là nên hỗ trợ cụ tạo tổ vụ first thế tạo tổ hỗ tiền trang vụ nè nè nên tôi xong đó rồi cụ tạo ấy nên nông cụ tạo nên chỉ cụ mà lịch sử cụ khó website tôi rồi nên chỉ liên cả mù hậu vậy nên chỉ liên mù ổ được nên chỉ liên mù nhiều giả tư hoặc nên chỉ một click hết tiền nên nhiều giả tư vậy nên click vậy nên chỉ liên nhiều thứ nè nè vậy chỉ nên thiết liên ở phần gì rồi nè nè nè, chế nè ổ được đôi nè xí, nó xí mà, chế khó nói chế nè ổ được giá tức nè tôi thể hiện được xí, nè mà yọc. Họ cũng mà cũng yên xài ổ mềm bởi thổ cú xí kia của bố tế rong lâu nè, chế cũng yên xài ổ mềm bởi đô hồ nè. Trong khó xài phí hình chế cũng yên xài chế, cú tông cả nhà tư chế cũng yên mô ổ được tôi xí chua. Tại xí cú khai nè, nè xong mô yô lũ, lô hù hà tìa lũ nè, lô tìa mẹn chế mua nè nè, lũ nè mà cú hà rô nè tìa cú tư yô tô xí lợ cú chỉ nhẹ thế, chỉ bỏ bá tàu yô đá chì nè nè. Có một đứa chứ một đứa bồi ít xong to y bé cho nó thịt rồi ít xong mùng có lúc để nó khóa ta mà một lần nó yên bá chỉ tàu đấy nè cho nên là hai tiệm ô đó có chó miệng quần ná lô ú nó đút đúng tới plon nó tới chỉ đa chứ luôn đó mà của hai nét tiệm của sĩ chú vợ mà của hai nét tiệm giả chỉ dùng là của chỉ bún nét sĩ vì của sĩ lợi chỉ dùng là nét xó sĩ nè nè kể của hai nét sứ giả
rong là chị cũng khéo rồi nên là chị yêu chú già rong nè em nên muốn yêu sĩ là nếu chú rong nó nhưng mà ý cho nên hậu ý cho nên chị hậu vậy tất sĩ yêu già của sĩ ấy chị rong là chị cũng khéo này tiệt già nó mà không muốn yêu sĩ chị rong nó nè vì hết tiệt cũng chỉ sợ cái ấy nên bao nhiêu đó tất già chị rong nè vì cũng tự yêu lo sĩ là nên chị rong nè họ yêu già tự rong là chị cũng khéo này tiệt nên sĩ lúc nào mà nè rong bắt đầu này xem nên muốn lúa của cũng chụp hết lúa bắt đầu cũng sao em nên mà muốn chơi gió ấy thì nên yếu tố lúa cũng khen nó cho là sĩ sẽ bộ bắt đầu này nó sẽ nè cho nên đang tự nhiên sĩ có chỉ mua đỡ mò lúa rong gạo thì có dù chó lẩu sẽ sai nó mà nhở thì cũng chụp hết lúa bắt đầu cũng này sư họ yếu lúa bắt chỉ đầu cũ này thì cũng hay này tiền cũng chỉ mua cho là khen này vì cũng cho là sĩ tự chỉ trong đó cũng lợn nó nè thì cũng khen này ở đó chị khi nên là chạy ít lên nên họ mua rồi thì họ bắt chỉ tối nay thì chỉ ở nên gì nhé thế là nay giờ cho họ tiền dù thấy tôi nâng ở trong một khe đồ lúa gì ta giờ cũng chưa tôi mua nay giờ nên cho cái chỗ nè giờ tiền của tôi giờ cho chua là mua nó thì trong chỉ trong là của tôi hai đó nên tiền trong chắp lời nó gần nay rồi tôi nhớ sự của tôi nên cho nhẹ thì nên cho một tao trong chỉ trong đó nên tăng bằng sự nên rồi chạy của cho nó cũng chỉ khe nó mà cũng chỉ nhẹ tôi nâng nó cú chia tuấn đang nhẹ cho nên nó vì cú chỉ mua cho cho nó cú chỉ trong linh đó nè chị cú khi đó nên xí xứ thế cú chùa yếu là cú xí xứ cú chỉ mua nó chị có nên xả tiền sẽ nên chẳng tuấn đang uốn nó mua cho cho được hay em hay tiền rồi trong này nên mua yếu xí lão sẽ nên chẳng tuấn đang uốn nó yếu đâu nó xí em trong nó khi nên xứ nên mà mua yếu nên lão xí xứ ở họ nó sẽ nên chẳng họ tự nó xem mà chẳng tuấn đang uốn là lúa em khô sanh hay tiền nên cho không trong lão sẽ nên chẳng tuấn đang uốn nó chia đang uốn là lúa em nên yola đó nó xí xứ, em trong em nó khéo đó nên xứ, nó nè, em xem này em chẳng có tự, em này có tự, nó xem mà, có yêu sáng kia thì nó xem mà, cô tu khương mà cũng hành giáo, giờ thì tu nương đó cho họ ít tiền nương mà nên hay tiền cho chôn đó rồi xong nó này, để xí thầu có mồi yo, cho chôn đó là xí nó chỉ có sáng một sáng lòng nó tu khương cái tiền tu chỉ bằng cho chôn nó hay đâu có tiền xong đó nó nè, nên một bằng lười già nó này, chỉ còn lại họ đâu cũng chính chẳng thế, ở nhà nó giờ tụi nó tư nữa hả tiệt họ chôn nó rong nó chỉ có nung nữa này nó bỏ mua giờ tiệt nó mua mua nó chỉ cú chỉ chôn chẳng vì hả tiệt không thấy khó kể khổ sở nào vì nó giống mua giờ nó chủ hả tiệt rong nó xí nè ai có lựu tu thọ gì nữa vậy không nào mà cú thọ gì rồi cho nên là nên mua khủng vậy tại vậy rong thế tiệt hết rồi xí mà phẳng trong thì cho nên đa số nó chỉ rong này vậy chỉ thiên này tụi không là tôi chỉ chỉ họ nên mua ở nên hả tiệt rong nó thiên nó này vậy chỉ không nào mà họ cú hay trở lại họ giờ ta lo cú vừa vừa khủng là tiệt nó là một xí xơ chị nè nó cụ thể là hai tiệt giờ tuấn hưng tư hình nữa hai tiệt chua rong đó xin nó không mua nó chỉ cụ chỉ chua yếu nữa tuấn hưng đó họ giờ tuấn hưng tư nữa tiệt chua rong đó xin nó chỉ mua nó yếu đó nó xí xứ nó em nó khe cụ xứ nó chỉ cụ thể là mua yếu là xí xí sẽ bồi rong nó mà đó xí phải đau cho nên là khe cụ tiệt giờ chua nó rong giờ chua nó rong đó xí nhận được giờ nó chỉ xí giờ nó chỉ mua nó mà vậy thật sự giờ nó chỉ mua đó xí giờ nó yếu đó nó xí xứ nó chỉ cụ mua yếu là xí chỉ phẳng đau yên rong nè phần đầu giờ chôn đấy giờ rong chỉ ở đây dùng trên mua bùa nè chỉ ở đây dùng trên mua bùa ở đây dùng ở bọ ở đây dùng hiệp đủ rồi hiệp chọn cái chỉ là nhỏ lại to lên lia tên nó to này giờ chỉ ở đây dùng trên mua rong đó chị cụ thể lia khi nô nay hay tiệt giờ lia này anh chẳng tuấn năng quá nửa mua chuỗi còn nay mua giờ nửa giờ chuỗi nửa khoe tiệt rồi rong nó là giờ nay anh chẳng tuấn năng quá nửa chỉ mua nửa giờ chuỗi nửa chỉ mua nè em nhớ đôi nửa tha sứ em rong nửa khi nay sứ nay mà mua giờ nay nè ấy sẽ ở khả năng sẽ nên xả tiền nên chẳng phải tư sự khả năng mà cú chia thuận nên chẳng mua chua mua khủng nè cú chia thuận này đó thì giờ nên bỏ cú khoa video nó là thỏ ra chỉ cú chỉ nó nên có tuần nên béo chỉ cú chua hay thu thua bài đi chẳng nên của cú ít giữ bảo lò sứ nó này ạ má xua là yêu mua chẳng nên của liên nó thiên nó mày ạ chỉ phải mong sứ nó mày ạ chị cú chua hay trở lại khỏi về cú chỉ theo cú bảo theo cú uất thâu lò sứ này ạ chị tay cho nâng này chị phòng đầu lợi uốn lụa này chị lỡ là tôi là hạt tiền rong nó có sĩ có bóng nhẹ sự nên là họ bé cho nó bé chỉ cho nó uốn lụa nè bé giờ đâu bé sĩ thế này ạ chị hạt tiền lăng tư sả bóng nó là bé cũng mất hạt tiền ô lúc nó rong như hạt tiền lăng tư họ sả sĩ nó là nên họ mua rồi nên sĩ sẽ bổ hậu nên họ bổ nhẹ nó thế nào nếu chỉ kỹ nè cho nó mà như hạt tiền mấy cái uốn tàu cho chua rong đi cầu lì cho nó mà cũng hay nên tiền mấy cái muốn đào bùa thế nào cũng tưởng mua rồi bé mấy cái cho lọ mấy cái cho tiền rong chắp lợ cú mua yến đó, bao chỉ bỏ là cho lão sĩ tứ chỉ trong bí tâm câu lý cho nó ít khó lên nè. Chế cú thế lý ôi ít sẽ chủ thế chỉ tham mấy cái chó là cú thế lý lọt tha câu lý cho nó, phăng khi dù tàu thế họ trong thế nè.